la honra o la vida. Las gallinas, con las alas desplomadas, acurrucaban los huevos, sentadas como señoronas, reguñendo con su ronco palramento. Como un corro de veoras abijondas, barruntando el aguacero. Y los gallos, asustados y confundidos, con el fuerte crujido de los truenos y la luz de los relámpagos, hacían sus gorgoritos, empinando los galgueros. Las vacas en el cercado, al cuidado de los becerros, mugían levantando las quejas, mirando recelosas para los cielos. Y el gruñido de los guarros, enreados en su caraba con el eco del chiquero, con un son descompasado, se mezclaba con el coro de ladrillos de los perros. El maullido de los gatos resbalaba por los caños que bajaban del alero. En la cuadra, maneados, relinchaban coceando los tablones los amelgos. Y la burra, acagazá, dando rebuznos de miedo, arqueaba los puntales del doblao, destirajando la soga que ahorcaba su pescuezo. En las ramas recolgonas de los chopos de un regacho, con sus ojos encendidos, un mochuelo rebuscaba en los huequinos más tupidos un cachino de socuello. Y a la vera de la alberca, en su jaula de cañizos y de hierro, se encogían, ajuntando sus hocicos nerviosinos, las conejas y conejos. Se acercaba la tormenta descosida, escupiendo sus rehondos goterones. Y por cima los cabezos, desafiando a la noche, las culebrillas de fuego esgarraban los negros nubarrones, restallando latigazos de relumbre, iluminando las laderas de los montes. Y la lluvia enrabietaba los regatos más resecos, convertidos en furiosos correntones. Los cristales, chorreando, tiritaban con el recio ronquío de los truenos. Y tiritaba también la María Ángela, apretujando los puños contra el pecho, con los ojos deslumbrados tras la ventana y los pies engurruñados en el suelo. Y temblaba aquella noche de verano, no de frío, ni de miedo. Había visto tormentones desatados con más saña y con más genio, y algún rayo con su lumbre muy afilada, achicharrando el troncón de un nisperero. No era el agua que caía a borbotones, anegando la cenara y sus calveros. No era el rayo, ni el relámpago, ni la recia garraspera de los truenos, ni la furia de los vientos su inquietud, ni el ladrillo de los perros su desvelo. No eran esos los resortes de su fuerte temblequeo. Eran dudas que en su cabeza se agitaban, dando huertas en la noria del cerebro, remordiendo sus entrañas como una loba hería por un cepo, ahullando y endirgando de entallar con feroz desasosiego. Se había dado de bruces con su honra, trompezando en un descuido del deseo, en la era del cortijo, a la luz de los luceros, en la noche de la fiesta de la Virgen, con el más guapo del pueblo. Lo mismito que la lluvia en los cristales, sus lágrimas,
chorreaban por su cara, resbalándose pa'l suelo. Su honra estaba manchada, y con ella la de sus padres y abuelos. Y en su cabeza se rumiaba la amargura del aborto, y su alma rebuscaba otro remedio. No encontraba la salida, ni un socuello pa' su hondo desconsuelo. De repente, unas voces en Castúo acallaron la ronquera de los truenos, y una luz muy blanca y pura iluminaba de continuo las negruras en el cielo. Y esas voces replicaban que en su vientre se formaba un extremeño, y cantaban cosas dulces y muy tiernas, entonando con la letra de estos versos. Casi es nada y ya te sientes. En todavía no hice ni ango y ya te parla. No tiene oreja y te oye y sabe que no le miente. Sin venar, él ya conoce a la dueña de ese vientre, que le custodia y abriga, que le envuelve y le defiende. Es su mejor amiga, su madre, la más valiente. Compartirá tus latidos, tu risa y tus quejíos, y tu sueño y tu desvelo, tus llantos en el camino, todos tus quehaceres diarios, esperando con anhelo los 9 meses vencidos de este largo calendario. Ya sabe que eres la hembra que ha cultivado la siembra, dándole el mejor cobijo, y aguardará con paciencia en el tálamo mullío de ese niño que le engendra el placer de ser tu hijo. Sabe muy bien que le quiere y que está bien protegido. Si tiene ganas se retuerce para que tú lo sientas vivo y te sonrilla y sueñe tenerlo pronto contigo. Sabe que tú eres su madre y que cuando vea la luz se enjugará en la dulzura de tu cara y tu figura de una hembra con coraje, y que nadie como tú le pueda dar mayor ternura. Ya va pa' un año de aquello, y como un cachino cielo, con su boquina de piñón reempujándole los pechos, se amamanta con los chorros del coraje un muchachino extremeño.